Head. Shoulders. Shoulders. Top. Remain standing. Remain standing. Sige, pabili to na yung cups. Kesa na yung cups. Okay. Bye. Oh, kamay may magkalaban. Kamalaban. Pairs. Sige, balik mo lang. Makita po mag-pairs ninyo. Wala, parisi na yung SDG. Nag-practice kayo siya kami. Pero pagkota na, 2.5. Nakay, 5 ka pair. Sige daw. Sige, go. Nindot kayo ang ilang dula kay Sa ilang team. mawid sila sa cup.